в бой. Пробитие. Готов. Броня не пробита. Не пробил. Есть пробитие. начинается. Уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Не пробил. Броня не пробита. Броня не пробита. Гусеница сбита. Движение невозможно. Рикошет. Двигатель повреждён. Танк уничтожен. Гусеница сбита, движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Заряжающий контужен. Скорость перезарядки снижена. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Бой начинается. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Готов. Танк уничтожен. Есть пробитие. Бой начинается. Броня не пробита. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Наводчик контужен. Пробитие. Танк уничтожен. Повреждён бак. начинается. Броня не пробита. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Есть пробитие. Шанс связи снижен. Гусеница сбита, движение невозможно. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Гусеница сбита. Движение невозможно. Гусеница сбита. Движение невозможно. Гусеница